Al kıymet dostlar, bu yönde kampanyanın birgin gide kımbatırak bırak. Ay size asoba çok ya. Yıkı günkü borsuz kampanya mı? Atak kolda hop şey. Kulağımızda indiğimiz var diye bak. Burigal yıkı gün olsun da bulamız. Kaç şey gengen aykınlar. Kalay bolatı görüp olduğumuzda. Dostlar gitmişken de tamam kalır. Çoğu da turumuz da komuydu etme ağa. Biz de böyle götürürüz de anlar ver hop şey. Görüyoruz bu uçakta Dostlar, birinci Aralga geldik. Bu yıl geldik hazır. Jabıq eken avgust ayında. Prosta. Rahattansın da çıkaram. Ayaldama, karayma uç ozulay. Jackin YouTube katsırıp jür. Jackin YouTube'na bir körüngü dedi. Al tamak, bizki oksay dedi. Nansız, yürüm kaldık uca. Dämine yürüm kaldık. Tanrı yaşta şibiret gizli be. Құрметті қыздар, абайлаңыздар. Мен қазір келесі историяға бір жігіттің фотосын түсіріп алдым, соны салам. Аккаунтын сұрамаңыздар, нөмірін сұрамаңыздар, атын сұрамаңыздар, білмеймін. Қыздар, бірақ өз-өздеріңіз ұстаңыздар. Анау датабу красавчик екен, мәссаған. Мен жігіт басымен ойланып қаласың бұлайынан. Шетел ғой, шетел. Егер де өз-өздерің ұстайын десеңдер, қыздар, салайын мен фото. Салайын ба? Tamam koyayım ben. Üçüncü ayaldama Maldiva. Maldiva. Araldama. Jackie, как ваш бренд газет? А, не шпурлен, бонус. How much? 100. 100. Вот, смело ведь через здесь мы кино надо. Кино надо. Megan. Кузя. Приятно, не приятно. Квас всех по образе. Ал достар, бұл біздің 5-ші аялдама островтағы да. Мәссаған қараған тұрған. Мәссаған күшті сұлығы нәксілі. One. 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 One.
Мына Джеймс Бонд деген арага ұқсайды екен тау. Одан үлкен. Қараңыздар, мәссе. Артик оны телефонмен жеткізу мүмкін емес. Қысып кетті де, монтаждап отырады ері. Оған беті қызарып кеткен. Оқырмандардың барып келген сияқты ашшенені. Санжардың арқасында. Арқасы, Ардуши Санжар. Барлығы әдемі сұрады, бірақ Санжар сияқты чувствует. Отыр, сезіну керек халықтағы да. We'll be right back.